Ciliodd pob seren draw wrth i'r fafen. Gwenu mae'r heilwen ar doriad dydd. Llysiau a blodau, pawb yn dihuno. Golau sy'n agor llygaid y dydd. Dew ni foli, diw pob daioni, am fod goleuni ar doriad dydd. Mwy wei'n moliant am heilwen Iesu, golau ein bywyd ydyw bob dydd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi to. Bydd yr oedfa heddi yng ngofal Alun Charles, ysgrifennydd gweithgar capel y priordy Caerfyrddin, a wy'n gwybod eich bod chi mewn am oedfa fendithiol iawn. Felly, mwynhewch a diolch i chi am eich cwmni. Gofynnodd Pedr i Iesu, arglwydd, sawl gwaith ddylwn ni fadda i frawd neu chwaer sy'n dal i bechu yn ferbyn? Gymaint â 7 gwaith? Atebodd Iesu, na wir i ti, dim 7 gwaith, ond o leia 77 gwaith. Dyma sut mae'r un nefol yn teyrnasu. Mae fel brenin oedd wedi benthyg arian i'w swyddogion, ac am archwilio'r cyfrifon. Roedd newydd ddechrau ar y gwaith pam ddeithan nhw a dyn o'i flaen oedd mewn dyled o filiynau lawer iddo. Doedd y swyddog ddim yn gallu talu'r dyled, felly gorchmynnodd y milltir i'r dyn a'i wraig a'i blant gael ei gwerthu'n gaethweision, a bod y cwbl o'i eiddo i gael ei werthu hefyd i dalu'r ddyled. Syrthiodd y dyn ar ei luniau o'i flaen a phledio, rho amser i mi, ac fe dalaf i'r cwbl yn ôl i ti. Felly, am I fod e wedi teimlo trienni drosto, dyma'r milltir yn canslo'r ddyled gyfan a gadael iddo fe fynd yn rhydd. Ond pan aeth y dyn allan, daeth ar draws un o'i gydweithwyr oedd mewn dyled fechan iddo.
Gyfeilodd ynddo a dechrau dagu gan ddweud, pryd wyt ti'n mynd i dalu dy ddyled i mi? Dyma'r cydweithiwr yn syrthio ar ei luniau a chrefi, rho amser i mi, ac fe dala i'r cwbl yn ôl i ti. Ond gwrthododd y dyn wrando arno. Yn lle hynny, aeth ar mater at yr awdurdodau, a chafodd ei gydweithiwr ei daflu'r carchar nes gallai dalu'r ddyled. Roedd y gweision eraill wedi upseto'n fawr pan welon nhw beth oedd wedi digwydd, a dyma nhw'n mynd ac yn dweud y cwbl wrth y brenin. Felly, dyma'r brenin yn galw'r dyn yn ôl. Y cnaf drwg, medda fe wrtho fe. Wnes i ganslod y ddyled dyn llwyr, am i ti grefu mor dair o mlaen i. Ddyle ti ddim maddau dy gydweithiwr fel gwnes i faddau i ti? Roedd y brenin yn gandryll. Felly gorchmynodd daflu'r swyddog i'r carchal i gario arteithio, nes iddo dalu'r cwbl o'r ddyled yn ôl. Dyna sut fydd fy nhad nefol yn delio gyda chi, os na newch chi fadden llwyr i'ch gilydd. Mae'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonon ni'n casau gorfod ymddiheurio. Mae'n anodd cydnabod pan ydyn ni'n anghywir, ac mae'n fwy anodd byth gofyn i rywun faddau i ni. Yn enwedig os yw'r person arall yn rhannol ar fai. Rydyn ni'n clywed am bobl a sefydliadau'n ymddiheurio am rywbeth neu gilydd o hyd ac o hyd y dyddiau yma. Meddyliwch am y byd gwleidyddol a sgandal y swyddfa bost enghraifft. Mae yna duedd i ymddiheuriadau o'r fath droi'n ystrydebau ar y degau. Pa mor ddidwyll a pha mor dderbyniol ydyn nhw tybed? Wel, mae'n anodd barnu, ond mae'n helpu ni droi at y Beibl, mwyn canfod beth yw gwir ymddiheuriad. Hynny yw, sut dylen ni ddisgyn ar yn bai a derbyn maddeuant. A dyma'r camau. Mae yna, hyd y gwela i, 7 ohonyn nhw. Wel, yn gyntaf, cydnabod a datgan beth yn union yw'r camgymeriad a wnaethon ni. Yn tuedd ni ydy celu neu guddio'n bai. Ar ôl i ni gael yn dal yn can ymddwyn, y daw llawer o ymddiheuriadau. Yna, ar ôl cael yn dal, rydyn ni'n aml eisiau gwyngalchu neu guddio'n bai, a hyd yn oed i wadu, neu ddweud celwydd amdano. Neu, yn hytrach na chyfaddef yn bod ar fai,
Rydyn ni'n aros ac yn gorfodi rhywun arall i dynnu sylw at yn bai. Y cam cyntaf felly, o safbwynt Cristnogol, ydy dod allan a datgan yn wirfoddol beth rydyn ni wedi ei wneud. I fod yn beth poenus iawn, gwell yw dod allan a chyfaddef. Salm am fyddeiant yw Salm 32. Yn ôl y salm, amod derbyn myddeiant Duw ydy cyffesu pechod. Mae Dafydd yn y salm yn sôn am y fendith sydd i'r sawl sydd wedi derbyn myddeiant. Mae adnodau 3 a 4 yn dweud fod euogrwydd sy'n cael ei wthio dan y carped yn faich ofnadwy i'w gario. Gwrandewch, pan oeddwn ni'n cadw'n ddistaw am y peth, roedd fe esgyrn yn troi'n frau, ac roeddwn ni'n tuchan mewn poen drwy'r dydd. Roedd ti'n fy moenydio nos a dydd. Doedd gen I ddim egni, fel pan mae'r gwres yn llethol yn yr haf. Yn ail, cymryd cyfrifoldeb. Pan ydyn ni'n cyfaddef yn bod yn anghywir, rydyn ni'n aml yn ceisio lleddfu'n poen drwy sgiwio'r cyfrifoldeb, ac mae'n cyfaddeddiad yn cael ei ddilyn gan ond neu fodd bynnag. Geiriau yw'r rhain fel arfer I geisio symud y bai a sgiwio'r eiwogrwydd. Wel, gwell a o lawer ydy disgyn ar yn bai. Mae parch yn lleihau wrth I ni fwrw bai ar rywun arall, a cheisio cyfiawnhau neu esgusodyn camgymeriadau a'n hymddygiad drwg. Mae parch yn dechrau dychwelyd pan ydyn ni'n cymryd cyfrifoldeb am yn gweithredoedd. Yn ôl llythyr cyntaf Ioan, os dyn ni'n honni yn bod ni heb bechod, dyn ni'n twyllo'n hunain, a dydy'r gwir ddim yno ni. Yn andrydydd, ymddiheurio am y boen rydyn ni wedi achosi a mynegu yn bod yn edifar. Yr allwedd I gyflawni heddwch a gwell dealltwriaeth o'r ddwy ochr ydy rhoi a derbyn ymddiheiriad. Meddai'r llythyr at y Rhufeiniaid. Felly, gadewch I ni wneud beth sy'n arwain at heddwch ac sy'n cryfhau pobl eraill. Cofiwch, mae amserau pan fydd yr ymateb i'n ymddiheiriad o bosib yn llawn chwerder, dirmig ac amheuaeth. Ond fe ddywed y Beibl, gwnewch bopeth allwch chi I fyw mewn heddwch gyda phawb. Mae'r adnod yn golygu mewn gwirionedd y dylen wneud y peth iawn, beth bynnag yw'r ymateb i'n hymddiheiriad. A beth am y bedwerydd cam? Wel, esbonio beth rydyn ni am I wneud I gywiro'n hymddygiad anghywir fel na fydd yn parhau. Mae pob ymddiheiriad yn wag os nad yw'n cynnwys unrhyw fwriad I newid ymddygiad anghywir. Os oes rhywun yn eich brifo, yn ymddiheurio, ac yna'n gwneud yr un peth eto, rydyn ni'n gwybod mai ffug yw'r ymddiheiriad. Yn y Beibl, mae edifarhau yn golygu newid meddwl. Mae'n golygu troi o wneud yn anghywir I wneud yn iawn. Meddai Ezekiel, trowch gefn ar eich gwrthryfel, a fydd eich pechod ddim yn eich dinistrio chi.
stopiwch dydyn groes i mi, a chewch galon newydd ac ysbryd newydd. Dyna beth y mae Duw yn ei ddymuno, a dyna beth rydyn ni gyd yn ei ddymuno os i ni wedi cael cam. Yn bumed, gofyn am fyddeiant. Wel, o ddilyn y camau blaenorol, rydyn ni wedi sefydlu sylfaen i ofyn neu erfyn am fyddeiant. Mae gofyn a derbyn myddeiant yn werthfawr ac yn gallu arwain at y posibilrwydd o adfer perthynas. Ar ôl i Jacob ddwyn genedigaeth fraint i frawd Esau, welon nhw mo'i gilydd am bron i 20 mlynedd. Pan gwrddon nhw yn y diwedd, roedd Jacob yn ofni'n ddirfawr y byddai ei frawd yn ceisio dial arno. Ond ddigwyddodd mo hynny. Medde'r Beibl, aeth Jacob ei hun o'i blaenau nhw i gyd, ymgrymodd yn isel 7 gwaith wrth iddo agasau at ei frawd. Ond rhedodd Esau ato a'i gofleidio'n dyn a'i gusanu. Roedd y 2 ohonyn nhw'n crio. Roedd yr ymgrymu 7 gwaith yn y diwylliant hwnnw a'r sefyllfa honno yn ffordd wych o ymddiheuro, a derbyniodd Esau yr ymddiheiriad. Heddiw, efallai y byddem yn dweud mae'n wir ddrwg gen i am yr hyn nes i. Allwch chi faddau i mi o gwbl? Neu, rwy'n gwybod nad ydw i'n ei heiddi, ond a fyddech chi plis yn barod i faddau i mi. Yn chweched, derbyn pa bynnag ymateb rydyn ni'n ei gael. Fel Cristnogion, rydyn ni'n cael yn gorchymyn i faddau. Eto, allwn ni ddim gorfodi unrhyw un i faddau i ni. Weithiau, dyw'r dioddefwyr ddim yn barod i fyddegu myddeiant. Mae dyna beth fyddai'r peth iachaf iddynt sy'n wneud. Efallai bod y clwyfau'n rhy ddim, ac efallai bod angen mwy o brawf o edi'r farhad a gweld mwy o dystiolaeth o newid. Rydyn ni wrth yn bodd pan mae myddeiant yn cael ei dderbyn, ond rydyn ni'n derbyn yr ymateb sy'n cael ei roi. Beth bynnag yw hwnnw. Allwn ni ddim mynnu myddeiant. Os yw'r dioddefwyr yn methu mynegu neu roi myddeiant, rhaid rhoi mwy amser iddyn nhw a gwneud mwy o waith adfer i adeiladu'r berthynas. Ac yna'n 7, gwneud iawn ble bynnag y bo'n bosib. Mae gwneud iawn am rywbeth yn gysyniad beiblaidd yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae'n golygu dychwelyd rhywbeth i'r gwir berchenog a gwneud iawn am anaf neu golled. Pan ddechreuodd Saceis, y casglwr trethu ddilyn Iesu, rydyn ni'n darllen. Ond dyma Saceis yn dweud wrth Iesu, arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sy'n gen i i'r rhai sy'n dlawd. Ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethu nag y dylwn ni, tala i 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Doedd y gwneud iawn hwn ddim o anghenraid yn ei waredu, ond roedd yn arwydd o wir edi farhad. Yn yr un modd, gallwn nina i ddangos gwir edi feirwch, drwy wneud iawn yn y ffordd orau y gallwn. Sut? Wel, dychwelyd yr hyn a ddygwyd, cywiro datganiadau anghywir gyda phawb a'i clywodd, cael pryd o fwyd am gilydd, gwneud cymwynas ar rhywun.
I grynhoi, bydd y 7 cam a drafodwyd yn mynd yn bell at sicrhau yn bod wedi gwneud popeth y gallwn i unioni bethau ac o ganlyniad i wella berthynas a niweidwyd. Mae ymddiheuro a gwneud hynny yn y ffordd gywir yn ffordd y Beibl yn arwydd o berson mawr, arweinydd mawr, aelod gwerthfawr o'r teulu a chyfaill rhagorol. Cydweddiwn. O Dduw yn tad, deuwn o dy flaen i ymddiheuro am ein camgymeriadau. Cyffeswn ein gwendidau a'n ffeileddau ger dy fron, yn ein perthynas â thi ac yn ein perthynas a'n gilydd. Deisafwn dy fyddeiant am bob peth. Maddau i ni ein tad am bobl a glwyfwyd gennym, am y bobl a siomwyd gennym, am y bobl a esgiluswyd gennym, pan oedd ein hangen ni arnynt. Am gyfeillion a frydychwyd gennym, am anwyliad a ddiystyriwyd gennym, am addewidion a dorwyd gennym, am addunedau a anghofiwyd gennym,
am i ni fod yn anifydd i ti, am i ni dy dristau di, am ein methiant i garu, fel y cerais ti ni. Helpa ni i faddau eraill fel yr wyt wedi maddau i ni. Gwared ni rhag meddwl bod gennym yr hawl i wrthod maddeuant tra ydym ni fel Cristnogion yn byw arno o ddydd i ddydd. Cynorthwya ni ein tad, nid yn unig i wybod beth sy'n iawn, ond i wneud yr hyn sy'n iawn. Helpa ni i ymddwyn fel y gweddau i Gristnogion, yn ostynedig, ac yn addfwyn yn dosturiol, ac yn drigarog, parod i wneud daioni yn naill i'r llall, gan faddau yn ewyll ysgar i'r rhai sydd wedi gwneud fwyaf yn ein herbyn, fel y mae Duw, mwyn Crist, yn maddau i ninnau. Gyfynwn ar ei ti yn dy faddeuant, gofio'r byd. Meddyliwn am bawb yn ein byd sy'n dioddef arwydd trais a rhyfel, am bawb sy'n anhwylus, a phob teulu ym mhob man sy'n galeru'r dyddiau hyn. Diolchwn i ti am dy fab Iesu, am ei ffordd o fyw a'i esiampl i bob un ohonom. A chymorth ni i fod yn grist i bawb mae i bywydau yn cyffwrdd, i weld eraill fel y gwelodd Iesu hwy, gyda llygaid tosturiol, i wrando fel y glandawodd Iesu ar gri calonau ysig ac ar fyd rhanedig, i wasanaethu eraill fel Iesu, heb unrhyw amodau, i gyffwrdd eraill fel Iesu gyda gobaith. Diolchwn ein tad, dy fod wrth law o hyd i wrando cri pob un ohonom, ac i ymgeleddu pawb ble bynnag y bont. Helpa ni heddiw i wrando ar dy lais, ac i siarad â thi fel y gallwn fynd allan i fyw'n well nag erioed, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gadewch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr wnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau denw. Deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis y ef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw yn bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion. Fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yma'r cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.